Шупашкар агломерацийӗ хӑрушсӑрлӑх ҫулсен проектне пурнӑҫлать. Ӗҫсем мӗнле пурнӑҫланине правительство ҫуртӗнче пӑхса тухрӗҫ. Шупашкар кӑна мар, халӗ тӗп хула агломерацине кӗрекен муниципалитетсем те хӑрушсӑрлӑх ҫулсен проектне пурнӑҫлама тытӑннӑ. Аса илтеретпӗр, Шупашкар агломерацине 4 муниципалитет кӗрет. Шупашкар хули, Ҫӗнӗ Шупашкар, Муркаш тата Шупашкар районӗсем. Программӑпа килӗшӳллӗн 2017 ҫулта 119 объект хута яма палӑртнӑ. Пӗтӗмпе 94 ҫухрӑм ҫул-йӗр сармалла. Ӗҫсене пурнӑҫлама 1 миллиард та 250 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Подрядчиксем тивӗҫлӗ ӗҫлеменрен хӑш-пӗр объектра ӗҫсем палӑртнинчен те кая юлса пыраҫҫӗ. Калӑпӑр, Муркаш районӗнче Мӑн Сӗнтӗр, Мӑн Хураҫка, Ишмула автомашина ҫулне вӑхӑтра хута яраймаҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти лару-тӑру та савӑнтармасть. Совет урамӗнче ҫул-йӗр юсассипе ӗҫсем чылай кая юлнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тивӗҫлӗ ӗҫлемен подрядчиксемпе патшалӑх саккасне ҫирӗплетмелле мар терӗ. Строительсен графика пӑхӑнса ӗҫлемелле. Юсав ӗҫӗсен пахалӑхӗ тӗлӗшпе 5 ҫуллӑха гаранти пулмаллине каларӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ.